G'day, my name is Kamil Syed. I am the 2018 Australian League Boxing Champion, and I'm here in the beautiful Cuba Box in Italy, Vicenza. Mate, I'm loving my time here. I'm having such a good time. I'm learning technical moves. My power's increasing. There's great sparring, great team atmosphere, great coaches. So I definitely can't complain when I've been here. I'm on my way to chase the Olympics, Tokyo 2020, through Pakistan, my heritage. So as I work my way towards those trials, I definitely thought it was the best option to come here and learn from Cubans. After all, they keep winning gold medals at the Olympics. Like I said, great team atmosphere, great coaches. Can't thank the team enough for helping me. I'll definitely be back. En Cuba Box, aunque si eres australiano, tienes que bailar salsa. Cuba Box, you don't learn boxing, you also learn how to dance. Buenas tardes, mi gente de Box on the Road. Aquí tenemos a los muchachos que están preparados para hacer un buen sparring hoy con los dos campeones de la Unión Europea y un campeón de la Europa, Luca Rigordi, Michael Escobar, que se afrontará con el ex campeón italiano Davide Festosi, Kamil Syed, que está en su preparación para la clasificación para Tokio, y nuestro Marco Massignan, que debe debutar como profesionista. Vamos a ver cómo va. Hemos terminado un buen periodo de entrenamiento. Ahora vamos a hacer un belt test con ellos y nada, vamos a seguir para adelante y a tratar de mejorar cada día. No se pierdan, síguenos en su Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Aquí tenemos al autista que quería que lo saludaran. No pagado, pero pagado. Chao. Estamos llegando a la famosa Box Piovesi. Ok, grazie Paola. Ho fatto tutto io. Grazie Paola. Grazie. Vamos para arriba la candela hoy. Ti Aquí tenemos la delegación latina australiana pakistana. Tenemos la escuadra ítalo-brasileño, australiano-pakistano, nicaragüense. Hoy vamos a hacer un buen sparring con el campeón europeo Luca Rigordi, el campeón de la Unión Europea David Boschiero. Ya lo hemos afrontado, a los dos lo hemos afrontado en buenas peleas. Aquí tenemos un bel test para hoy, para Camil, en su percorso para Tokio. Sí, Camil, Tokio, no Río, Tokio. Eccola qui. La tradicional Piove de Saco. Maico parece que va pa la guerra, no para un sparring, pero bueno. Latino al fin. Tenemos guantes y casco aquí para regalar. Oh, tenemos el campeón de la Europa. Ciao, Luca. Come? Tutto bene? Bene, dai. Saluda Cuba. Ciao, Cuba. Ciao. Aquí tenemos el manager, digo, su morosa. La mía. ¿El maestro? Nuestro campeón europeo, el maestro Meremedito. Vamos a defender el título. Street defense. Incoming. Dai, stai così, Luca, dai, su, passa che sono i colpi, porta i tuoi. Dai, giù, non fare che passi di Four punch, four. One, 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 one. Good, good. This is the job. This is the job. Yep. Yep. No, wait, yep. Gancio destro, sinistro e Three now. You the first, you the last, remember. Via, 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 dai, dai, dai. One, one. One. Vai, vai. One, come in. Good. Hop, hop. Three hop. Body, body hop. Move. Sì, sempre da comandare adesso. Yep. One, two, one, two, one. Now. One. Welcome in. Good. Move. Left and right. Yes. One, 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 one. Around him, around him. Remember, stop it. One, two, body, body, come in. One, one, come in. One, two, body. One, four punch. Now. Four, four, come in. Stop, stop, come in. No, no, head, come in. Go. Stop, head, come in. Head up. Three, now. Now, quando he coming. Power, man. Now with the power, now with the power. 1 minute, 1 minute left. Now, one. One. 40 seconds. Come on. Bravo, bravo, bravo. Good. Hands up. E va avanti, sempre avanti, su, comanda. Work, work. Back, back. Costa, costa. Work, work, why you wait? Dai. Go. Uno, due, via. One, two, go. Good. Stay again. This is the job. Go. Ah. Stay again. 30, 30 seconds. Come on, let's go, let's go. Come in. Dai. 30 seconds. Go, go, go. Now. Dai, su, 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 su. Why you wait? Why? Go. Move, left and right. Avicinate co le man su, ben coperto. Yes. Scarica. 10 seconds. 10. 10 seconds. Come in. Go, go. Avanti, avanti, avanti. Good. Straight, yes, yes, straight. Good, work. Yes. Good, and move. Move now. Around him, around. Around. Non passare la testa. Around, around. Good. Sta lì ancora, su, dai. Good. Dai, Luca, work. Dai, l'ultima, dai, su, forza. Movi, movi. Dai, Luca. Work, work. Dai, dai, due mani, su, via. Work. Dai. Work, Khabib, work. Come on. Work, Khabib. Non dai via, vai avanti, vai avanti. Sì, sì, no, sì, dai. Dai, quindi non tanti, non dare via, sì. Good, good, dai. Good, move. Good. Su, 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 muovi, muovi. Stop, move, move around. Muovi, muovi. Good, work. Va via lateralmente, su, dai. Più forza che grande, straight. Forza, dai. Now. Now. Straight. Avvicinate con mano su. Listen to me. Straight, now. Dai, dai, metti, metti. Go. Metti, Luca, anche un po' di dritto. Move. Dai. Single combo, power, power, power now. Power. Remember the job, power. Single combo, power, power. Non andare via. Power. No, fate spesa. With the power now. Now, go. Dai, lavorare. Go lì. Power. Body. Dai. Up. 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 Due mani, dai, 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 go. Su, forza. Sotto e sopra, dai. Go. Via, dai, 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 forza. Straight now. Jab and straight. Good. Good. The ball. Good. Good. Attenzione, dai. Good. Straight. Forza, dai, sotto e sopra. Four punch now. Four, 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 four. Dai. Four, four. Prendila, prendi. Dai. Four, four. Go. Go, go, go. Go. Adesso. Good, very good. Non andare via, sì, non andare via. Now, now, work, work, work. Via. Work. Dai, no, no, no. Bravo. Bravo. Dai, descanso, spostati adesso. Dai. Power, single combo power, single combo power. Power. Non fate buttare via. Power. Power. Dai, dai. Power. Metti qua sotto, dai. 20 secondi, dai, Luca, veloce. 20. Go, power, power, now. Power, work. Dai, Luca, tira, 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 su. Sposta, dai. Work, come in, work. Su, dai. Sì, sì. Good, now. Three, now. Dai, dai, cinque. You, you, you. Work, work. Come on, come in. Stop. La Italy. Amore Italia. Amore Italia. You enjoy the boxing in Italy? I love the Cuban style of boxing in Italy. That's the best part. You win for Pakistan. I will. I will become the first Olympic gold medalist out of Pakistan, without a doubt. Ok. Espero que tú ganes y que te deseo lo mejor en todo tus éxitos.